Res la, res la, res la. Sannla la ki li dir? Problem, ale, ale, debout la, debout la. Alor la, medam e mesie, nou vinn enn dernie tit, donn enn tri tit. Tou trwa dimoun inn gagn ansam, ok? Alor la, zot bizin reponn enn kestion, ok? Zot ena enn problem, enn mari problem, ok? Zot ena trwa laport pou rantre, ok? Zot bizin swazir enn laport la. Zot ena enn gran dife. Premie laport la, kouma zot vwar, ena enn dimoun ki manz dimoun, enn kanibal. Kouma zot vwar laport, li manz, premie zafer li paret, li manz zot. Mwa, si mo paret, mo vant pou pa paret avan, li pou manz mo vant. Ok? Alor, deziem laport la, ena dife. Kouma zot poz lipie, dife. Trwaziem laport la, ena enn lion ki pa'nn manze 6 mwa. Ki laport ou servi ou? Premie la. Dimoun, ou aksepte dimoun manz ou. Ale. Ou ki laport ou servi ou? Dife, ou aksepte brile. Ou ki laport ou servi? Mwa ti mem brile. Brile mem. E bondie. Ki laport bizin servi? Parski li fer 6 mwa li pa'nn manze, li fini mor, zot kapav rantre, bann kamarad. Ale, donn sakenn enn kado. Donn sakenn. Ok, Maroun. Ok. Alors, mesdames et messieurs, lui, c'est monsieur Avinash Matoura, l'instigateur de cet anniversaire ce soir. Et sans oublier, sans oublier madame Roma, mesdames et messieurs, the one and only, the first anniversary of the twins, guys and girls. Elle s'appelle Druhi, Dria, mesdames et messieurs. Je vous dis de la part de la famille Matoura, sans oublier monsieur Avinash qui est l'instigateur de cette fête. Il a organisé tout. Lui, on va faire tout sur lui. Et sans oublier sa femme, mesdames et messieurs. Je vous dis, tout le monde qui était là ce soir, je vous dis, vous étiez vraiment, vraiment formidables. Et de la part de toute la famille, je vous dis ciao, je vous dis bye bye, je vous dis hasta la vista, baby. Toutes les personnes présentes ici, toute la famille et tout bann dimoun ki met lame dan lapot pou fer sa fet enn gran sikse. Je vous dis ciao, je vous dis bye bye, je vous dis merci. Et merci, vous étiez vraiment formidables ce soir.